كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 107-нчи гьадис. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي عبد الله، ويقال أبو عبد الرحمن، ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Савбандан, бу айта: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Мен эшитдим Аллагьны элчисин, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айта туруп: عليك بكثرة السجود. Савбангъа айта болгъан, Рабиатгъа айтагъанда йимик: гьей, сагъа бек къаст эт, ай, герекли кёп сужда этмеге, дей болгъан. Неге? فإنك لن تسجد لله سجدة رفعك الله بها درجة. Сен Аллагь учун гьеч сужда этмессен, ай, сужда этмессен, Аллагь сени даражанг гётерип тюгюл эсе. وحط عنك بها خطيئة, ва сени хатангны да тайдырып тюгюл эсе. Биревлер намаз къылмагъа эрине тюгюлмю? Гьар сужданга Аллагьу Таала даража гётериле, гюнагь тая. Двойной гётерилип турасан. رواه مسلم. Англатды бу гьадис. Яман затланы артындан яхшы затлар этсе, яман затланы тайдырагъанны. Сюннет намазлар къылма тарыкълыгъын кёп. Кёп къыл деди. Биревлер айта: мен борчум этемен, борч тюгюл чю, магъа неге тарыкъ? Борчму? Гьа, тюгюл буса тарыкъ, о сюннет чи. Сюннет чи дей тюгюлмю? Пайхаммар алайгьиссалам сюннетге нечик чакъыра болгъан? عليك بكثرة السجود дей. Бирисине: магъа кёмек эт, кёп суждалар этип, дей, магъа ёлдаш болма сюе бусанг. Гёрдюнгмю? Она гьана сюннет чи деп къоягъанлагъа айтасан шуну. Пайхаммар алайгьиссаламны сюннети сагъа тарыкъ тюгюл экен алайса деп. Шу гьадислер англата, намаз деп айтагъан зат борч болсун, сюннет намаз болсун, сен жанынг, къанынг булан сююнюп къылма тарыкъсан. Гьар намаз жувунгъанда эки ракаат намаз къылмакъ сюннет. Эртен гюн чыкъгъанда зугьа намаз къылмакъ сюннет тюгюлмю? Ратиба намазны алдында сюннет. Эринме. Къазанып турасан. Сёзчю. Сонг гелейик 108-нчи гьадисге. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي صفوان عبد الله بن بسر الأسلمي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Сафван асгьаб айта, Аллагь рази болсун оьзюгер. Аллагьны элчиси айтды дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам: خير الناس من طال عمره وحسن عمله. Лап да инсанланы яхшысы оьзюню оьмюрю узакъ болса. Гёремисен, оьмюрю узакъ болмакъ, 70 йыл, 80 йыл, 90 йыл яшамакъ, о яхшы. Только бир шарты бар. وحسن عمله. Этеген амалы да яхшы боламыса. Баргъанча илмусун артдыра, Аллагьдан къоркъмакълыгъын артдыра. Этеген садакъалары токътамай, межитлеге кёмек эте, муталимлеге кёмек эте. Даим адамлагъа маслагьат эте, васият эте, насигьат эте яшлагъа: «Эй яшлар, гьей къонакълар, гьей къурдашлар». Шолай яхшы амалы артамыса, оьмюрю узакъ болгъан адам лап кёп къазангъан адам ахыратгъа. Неге тюгюл эсе, неге? Гьар суждасына, намазына даража гётерилген ахыратгъа. Амма олай алсанг жагьиллей, яхшы амаллар да кёп этмеген бусанг, этмеге де ончакъы къастынг да болмагъан буса. Гьали мундан, бу гьадисден алагъан пайдалагъа къарасакъ, яхшы адам шолай. Амма наоборот болса адам, бу гьадисни маънасын алсанг, فشر الناس, инсанланы лап да яманы, оьмюрю узакъ болгъан чагъы этилеген амаллары да яман боламыса. Къарт болгъан яман кинолагъа къарай. Къарт болгъан папирос тарта. Къарт болгъан тойгъа бара. Эс тапмакъ ёкъ. Баргъанча оьмюрю узакъ бола, Аллагьу Таала азапда онгарылып тура жагьаннам. Узакъда ахыры тавба этип, гьёкюнюп, эс табып къайтып къалмаса. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.